Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Aida Chiwaya. Poyamba nayi mitu yake. Komiti yapadera ayikhazikitsa kuti ithandize kuonetsetsa kuti ofisi zatsopano za nthambi ya khoti yoona milandu yokhudza malo a ntchito yayamba kugwira ntchito. Bungwe loona za misewu la mdziko la Namibia layamikira dongosolo la ntchito zotolera ndalama pa msewu la toll gate la mdziko muno. Ndipo mvula ya matalala yaononga mbewu za alimi a mdera la kumpoto mboma la Lilongwe zomwe ndi kuphatikizapo fodya komanso chimanga. Takulandirani mu nkhani zathu. Komiti yapadera ayikhazikitsa kuti ithandize kuonetsetsa kuti ofisi zatsopano za nthambi ya khoti yoona milandu yokhudza makampani yayamba kugwira ntchito. Izi zadziwika pomwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anachita msonkhano ndi akuluakulu a bwalo la High Court Commercial Division komanso kontalakitala yemwe akumanga nyumbayi mu mzinda wa Blantyre. Zambiri mu ripoti ili. Oweruza ku bwalo lalikulu la High Court koma ku nthambi yoweruza milandu yokhudza pa ntchito yomwe imadziwika kuti Commercial Division Justice Chifundo Kachali wati zokambiranazi zomwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anachititsa zapeza mayankho oyenera ku mavuto omwe imakumana nawo kuti asayitsekulire. Justice Kachale ati mwa zina zomwe msonkhano agwirizana ndi kuthana nazo ndi nkhani yokhudza kulipira ndalama zomwe zatsala kwa kontrakitala. Tsogolezedwa kamene ataunikiridwa nchonena kuti ma subcontractor onse angathe kulipidwa ndipo task force yakhazikitsidwa ndi cholinga chokuti ikaonetsetse kuti ndalama zofunika zilipidwe ndi zingati, ndipo Vice President atsimikiza kuti ngati boma ndokonzeka kuonetsetsa kuti ndalama zomwe zikufunika zilipidwe. Cholinga chawo nchonena kuti mwezi wa Mmawa usathe nyumba imeneyi court asanalowemo. Nchoonetsetsa kuti ma subcontractor onse anena kuti iwo atalipidwa angathe kugwira ntchito yawo masiku otani. Pali ena akufunika apange install CCTV equipment, pali ena akufunika apange install court recording equipment, pali ena angofunika amalizitse ntchito ziwiri zitatu zokhudzana ndi pa reception. Onsewo anena kuti iwo atalipidwa ndalama zawo. Amene akufuna nthawi yambiri ndi amene aona kuti mwina angafuna 3 weeks for the equipment ina ndiyofunika kuti achite kuyitanitsa kunja. Koma onse akuoneka kuti ntchito angathe kugwira in less than 3 weeks kapena mwezi umodzi. Ndiye Vice President aonena kuti tionetsetse kuti ngati pali zofunika ndalama iliyonse atifotokozere ndalama yofunika ndi ngati anthu alipidwe ndipo ntchito iyithe kuti mwezi wa Mmawa ukamata ife ngati Commercial Division tikhandi malo ogwira ntchito. Justice Kachale anaonjezeranso kuti malinga ndi zomwe agwirizana ntchito zomwe zatsala mnyumba yatsopanoyi zikuyembekezeka kutha pakatha mwezi umodzi. Izi zikuyembekezeka kupititsa patsogolo ntchito za makhoti a nthambiyi omwe amagwira ntchito yofunika kwambiri pa zachilungamo. Padakali pano nthambiyi ili ndi milandu yopitirira 1000 yomwe akuyenera kuthana nayo. Kugwira ntchito kwa malo amene akatanthauza kuti pali milandu yambiri yosachepera mwina mafailo 1200 amene ife ngati Commercial Court nawo amene anthu okuti akufuna milandu yawo iyende sitingathe kuwathandiza. Ife ngati majaji tipo majaji atatu pakali pano Commercial Division Blantyre tonse ndi okonzeka kugwira ntchito, koma tilibe maofesi, tilibe makoti. Munthu court sumagwira ntchito wekha, umafunika kukhala ndi court reporter, umafunika kukhala ndi court clerk, umakhala ndi ma research assistant. Ndi anthu onsewo ndofunika kuti mukhale malo amodzi. Ndikuti ngati anthu simutha kukomana malo amodzi ndizosatheka kuti ntchito igwirike. Ndikuti ifeyo tili nchiyembekezo kuti ntchito ikatheka tikhala ndi mwayi okapitiriza kutumikira Malawi. Zokambirana zomwe zachitikazi ndi kutsatira ulendo wa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi ku nthambiyi lachisanu lapitali, komwe anaonetsa kusakondwa komanso kukhumudwa chifukwa chakuchedwa kutsiriza zinthu zochepa zomwe zatsala monga magetsi kuti nyumbayi iyambe kugwira ntchito. Mmawa, MBC, Blantyre. Bungwe lobwereketsa ndalama la National Economic Empowerment Fund NEFI lati layamba kale kukonza dongosolo lopereka zipangizo za ulimi za ngongole kwa alimi amene angafune kuchita ulimi wa nthilira chaka chino.
Nkhani ngati za NIF zimene tikukhulupirira kubomako ndi zimene zikhonza kusintha chuma cha dziko lino pamene anthu akupeza ngongole zokuti akapange mabizinesi enanso akhoza kupanga ulimi ndoti ulimi wathu ukhoza kusintha nkhani za chuma zikhonza kusintha koma ndangati amene akumvetsetsa mmene NIF ikugwirira ntchito zake kuti anthu amvetsetse timasowekera kuti olemba ndi kuulutsa nkhani akhoza kuthandizira gawo limenelo lero timakumana nawo olemba ndi kuulutsa nkhani kuti choyamba iwonso amvetsetse kuti kodi NIF ikupanga chani ili ndi maproduct anji zimayenda bwanji ndondomeko zake potero inunso kapena nawonso akafotokozera dziko la Malawi kuti anthu akhoza kumvetsetsa. Chachiwiri timati ngakhale iwo amene amalemba ndi kuulutsa nkhani amatha kulemba lero chinkhani chabwino kwambiri chokhudza nkhani za ulimi kulangiza anthu kuti ulimi mupange motani mudzale ziti kuti mudzale nthawi yanji koma iwo amene alemba aja nkopeza kuti nkhale kamunda alibe. Timati NIF ndi program imene ikhoza kukhalanso yothandizira nkhale olemba ndi kuulutsa nkhani zimene malemba ziyikeni into practice kalimeni minda tengani zipangizo tiyeni tipange ma business tithandizire kukweza dziko la Malawi because tikhulupirira kuti amene amalemba ndi kuulutsa nkhani na amatsatira za chuma iwonso akhoza kukhala anthu abwino kwambiri fa alipo ambiri kuthandiza chuma cha dziko lino chipite patsogolo nawonso atamapanga nawo ulimi kapena ma business. Mmawa wake mkulu wa bungwe la atolankhani ku chigawo chakumwera a Ronald Amos ayamika bungwe la NIF chifukwa chokonza mkumanowu. Kwa bungwe limene lingati la NIF limene limabwerekesa ndalama zikugwirizana kwambiri ndi masomphenya athu chifukwa tikuzoti pamapeto pake mtolankhani kapena kuti membala wathu apindula moyo wake pa chuma usintha mwachitsanzo kuti atenga ngongole ndiye kuti ngongole zimene zija ziwonjezera pa kuthekera kumene ife tikufuna timpase membala wathu kuti akhale ozidalira pa chuma mukudziwa kuti ndi ndondomeko zambiri zimene tikuchita kuti atolankhani akhale ndi chuma pa moyo wawo tisiye moyo omadalira mwina mafunction kaya kupempha zimene tinatchuka nazo kale nde tili ndi cooperative ma members athu akugula kwambiri mashare so mudati muone zimene NIF ikutiuza ndi zimene ife tikuchita ndizofanana. Bungwe loona za misewu la mdziko la Namibia layamikira dongosolo la ntchito zotolera ndalama pa msewu la togedi la mdziko muno kuti ndi limodzi mwa ntchito zopambana mu Africa. Nthumwi za ku Namibia zomwe zili mdziko muno zimayankhula pa chipata cha Kalinyeke kudedza pa ulendo wawo ozaphunzira momwe ntchito za matogedi zimayendera pomwe dziko la Namibia likufuna kukhazikitsa ntchitozi mdzikolo. Wachiwiri kwa wapampando wa bodi ya bungwe loona za misewu ku Namibia Isdo Angula anayamikira ntchito zakayendetsedwe ka matogetiwa ponena kuti Malawi ndi limodzi mwa mayiko omwe ali ndi ndondomeko yapamwamba kwambiri pa ntchito yoyendetsa zipata zotere. Angula wati ulendowo wapindulira kwambiri dziko la Namibia pomwe nalo likulingalira zoyambitsa ntchito za togeti kwawo. Iye wati ndikofunika kuti mayiko a mu Africa adzigawana nzeru pakachitidwe ka zinthu kuti atukuke ndipo wati apitirira kufunsa upangiri ku dziko la Malawi. Wapampando wa bodi ya bungwe loona za misewu mdziko muno a Matthews Chikankheni wati ulendo wa nthumwi za mdziko la Namibiawo ndi chitsimikizo kuti dziko lino likuchita bwino pa ntchitoyi zomwe ati zalimbikitsa bungweli. Achikankheni ati ntchito yofuna kuonjezera zipata zina ili mchimake ndipo iyamba akamaliza ndondomeko zonse zomwe akuyenera kutsatira. Pali zinthu zina mwina Malawi sitima zitamirira toka pali zinthu zina tikupanga bwino koma nthawi zina mwina ifeto anwake ife sitimaziona koma izi chonyaditsa kuti anthu ena angachokere kunja kuchokera ku Namibia kubwera kuzatengako nzeru ndi kuchaona zimene tikupanga ife Malawi pa ntchito ya matogeti. Iwo kwawo alibe matogeti ndipo afuna ayambise matogeti ndi achiona cha nzeru kubwera kumala kwathu kuno kuzaphunzira mmene ife tikuyendesera matogeti. Dziko la Malawi lidayamba kugwiritsa ntchito matogeti mchaka cha 2021 ndipo lili ndi zipata ziwiri za Chingeni ndi Kalinyeke zomwe malinga ndi bungwe la Lords Fund zatulutsa ndalama zoposa 9 biliyoni kwacha chikhazikitsire. Foster Maulidi, MBC, Dedza. Bungwe loona za ulumali mdziko muno la Malawi Council for Disability Affairs Makoda lakhazikitsa buku lomwe likufotokozera bwino lamulo lomwe limapereka ufulu osiyanasiyana kwa anthu aulumali mdziko muno.
Mkulu wa bungwe la makoda a George Chiusiwa ati bukhuli lomwe atanthauzira mophweka zomwe lamulo lili kunena lili ndi kuthekera kubweretsa chiyembekezo komanso kuteteza ufulu wa anthu aulumali mdziko muno. Tili ndi zambiri mu ripoti ili. Bungwe la Malawi Council for Disability Affairs makoda lakhazikitsa buku lomwe likufotokozera lamulo lonena za ulumali osiyanasiyana mdziko muno pofuna kupititsa patsogolo komanso kumvetsa ufulu wa anthu omwe ali ndi ulumali osiyanasiyana. Mkulu wa bungwe la makoda a George Chiusiwa ati ndi thandizo lochokera kwa abwenzi a dziko lino akhazikitsa buku limeneli lomwe likufotokoza bwino za malamulo okhudza ulumali osiyanasiyana zomwe zithandize kuchepetsa mavuto omwe anthu aulumali amakumana nawo mdziko muno. Kuti tionetsetse kuti lamulo limene likugwira bwino ntchito yake monga mmene likunenera kuti anthu olumala adyerere ufulu wawo mdziko lino la Malawi, nkofunikira kuti anthu onse kuphatikiza adindo ene ake anthu olumala komanso mabungwe osiyanasiyana omwe saboma anzathu atola nkhani kuti amvetsetse za lamulo limeneli. Koma kuti amvetsetse nkofunikira kuti lamuloli tilike mu chiyankhulo chofewerako, chiyankhulo chimene aliyense akhoza kuchimva, kotero kuti lamuloli likuyenera kuti ligwire ntchito yake moyenera. Mmodzi mwa ogwira ntchito ku unduna wa za ntchito a Simeon Chiutsi ati akuzindikira mavuto omwe anthu ambiri aulumali amakumana nawo ndipo kuti bukuli lifewetsa kumvetsa lamulo lomwe lakhazikitsidwali. Kumbali ya access to information kamena kuti kupeza uthenga kukhala kosavuta kwa anthu amene ali osamva, osaona ndi ma disabilities enanso, komanso mayendedwe ya anthu amene amayendera ma wheelchair akukonza makoda kuti maofesi onse akhale kuti akuyesetsa kuti akhale mwina ndi malampu kuti anthu olumala amene amayendera ma wheelchair akhale kuti akutheka ndithu pazochitika zawo. Bungwe la makoda lasindikiza bukuli lomwe likufotokoza mwachindunji lamulo lonena za ulumali lomwe alivomereza ku nyumba ya malamulo chaka chathachi ndi thandizo lochokera ku dziko la America US Department of State's Bureau of Education and Cultural Affairs komanso Meridian International Center. Phungu wakumwera kwa boma la Nkhatabe Ken Zikhaleng'oma wapempha Malawi kuti asatope pa ntchito yopempherera dziko lino komanso utsogoleri kuti ntchito zachuma zipitilire kupita chitsogolo. Ang'oma amalankhula izi kukachere mbomali pa mapemphero opempherera dziko lino omwe amipingo mderalo anachititsa. Chisomo Manda wadza ndi ripoti. Atsogoleri a mipingo yosiyanasiyana kumwera kwa boma la Nkhatabe anachititsa mapemphero omwe mwazina cholinga chawo kunali kufuna kupempherera mvula yabwino, utsogoleri wa dziko lino komanso bata pomwe dziko lino likhale likupita ku zisankho. Polankhula pamwambo nduna yona za migodi omwenso ndi phungu wa deralo a Ken Zikhaleng'oma adati anthu akuyenera kumakhala moyo oopa Mulungu komanso kumapempherera atsogoleri a dziko lino kuti zinthu zizenda bwino mdziko muno. Constituency iliyonse Malawi muno atsogoleri awo pamodzi ndi atsogoleri awo amadera awo ma-MP awo akhale ndithu pansi kumpempha Mulungu kuti dziko lino liyende bwino, komanso kuwapempherera president kuti alamulire bwino dziko lino. Ziwanda zoyipa zofuna kubwezera mbuyo zitukuko zisakhalepo. Tizite zimene kwa mtsogoleri wina aliyense amene Mulungu asankha. Ndipo mmodzi mwa abusa omwe anakoza mwambo, mbusa Mahau Manda, adati iwo nakoza mwambo wa mapemphero pozindikira kufunikira kopempherera dziko lino komanso atsogoleri. Napempherera gawo lokhudzana ndi ma elections amene atabwere mu September 16 this year, komanso pamenepo kuti akhale abata ndi mtendere. Tinapempherera the HE a president athu amene ali ndi kuthekera kwabwino ndithu kuti dziko ili lipite patsogolo. So tinapempherera iwowo kuti ndithu zisomo zikhale ndi iwowo ndithu kuti dziko ili liyende bwino chifukwa ndi mbusa ndithu oopa chauta. Pakali pano phungu wakumwera kwa boma la Nkhatabe wauza atsogoleri a mipingo kuti akoze tsiku lapadera lomwe kudzakhale makwaya komanso atumiki a Mulungu ndi cholinga chongofuna kumulambira Mulungu. Chisomo Manda, MBC News, Nkhatabe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Aida Chiwaya. Tionenso mitu yake.
komiti yapadera ayikhazikitsa kuti ithandize kuonetsetsa kuti ofesi zatsopano za nthambi ya khoti yoona milandu yokhudza malo a ntchito yayamba kugwira ntchito. Bungwe loona za misewu la mdziko la Namibia layamikira dongosolo la ntchito zotolera ndalama pa msewu la tollgate la mdziko muno. Ndipo mvula ya madalala yaononga mbewu za alimi a mdera la kumpoto mboma la Lilongwe zomwe ndi kuphatikizapo fodya komanso chimanga. Takulandiraninso mu gawo lachiwiri la nkhani zathu mmawa uno. Akarani Thomu Muthalika atsutsa malipoti oti iwo si amtundu wa amuthalika. Iwo ati izi zikuchitika pa zifukwa za ndale. Iwo ati ali ndi ufulu osankha chipani chomwe akufuna kutsata popanda kukakamizidwa. Iwo ati sikuti Muthalika aliyense ndi wa DPP. Ndiye kuti ngati ine sindili Muthalika, ndiye kuti Profesa Peter Muthalika si Muthalikanso ayi afune zina lina. Koma ine ndi Thomu Muthalika. Pamenepo ine ndifotokoze chonchi. Kukhala memba wa DPP kapena MCP sikuthandauza kuti ati chifoti banja langa ndakwa Muthalika ndikhale DPP iyayi. Ndikhola kukhala ndi ananga ine ena asankha chipani chimene afuna akajoina UP akajoina ujeni UTM ena akajoina Malawi Congress ena akajoina DPP mwananga omwewo sikuti tonse tingokhala chipani chimozi sizimatheka ayi. Ndiye ziko lino ndila democracy. Koma ine ndasankha chipani cha Dr. Lazarus Makasi Chakwera chifukwa cha mfundo zawo ndi chikondi chawo chimene ali nacho ndi anthu basi makonda Chakwera chifukwa change ndajoina Malawi Congress Party. Pamene ndikudabwa ine chifukwa muli anthu ophunzira koma ophunzirawo democracy alibe nawo ntchito ayi. Saigwirisa ntchito democracy angoimva koma alibe nawo ntchito saidziwa kapena. Koma ine ndimakhulupirira kuti Dr. Makasi Chakwera ndi munthu wabwino kwambiri. Zochita zache ndikuziona ndi zabwino. Ndiye ndikuona kuti ndi chipani chimene ndiye naugwira nacho ntchito chifukwa cha ubwino wache. Ali ndi luso lakayendetsedwe ndipo ndingamuche good African statesman wolimba mtima. Amenewo anamalomba akapitiriza siretu zimenezo. Akapitiriza zimezi ine ndiona chochita nawo. Ndikafika nawo patali. Khonsolo ya mzinda wa Lilongwe ayiyamikira pogula galimoto yokankhira zinyalala kuntaya ya ndalama zokwana 699 miliyoni kwacha. Unduna woona za maboma ang'ono wati izi zilimbikitsa ntchito za ukhondo mu mzindawu. Izi zadziwika pamwambo olandira galimotoli ku area 38 mboma la Lilongwe. Tili ndi zambiri mu ripoti ili lomwe walemba ndi Tiyamike Kamanga koma yemwe akuwerenga ndi Emmanuel Chikonso. Wachiwiri kwa nduna ya maboma ang'ono a Joyce Chitsulo alimbikitsa khonsoloyi kuti igwiritse bwino ntchito galimoto ya mtengo wapamwambayi kuti ikhale zaka zambiri kugwira ntchito. Achitsulo apemphanso khonsoloyi kuti ilingalire zopeza makampani omwe adzigwira nawo ntchito pa zinyalala zomwe zimatayidwa kumtaya pokonzera katundu yemwe angamagwiritsidwe ntchito zina. Iwo anafotokozanso kuti unduna wawo ndi odzipereka kugwira ntchito poonekera masomphenya Malawi 2063 omwe amalimbikitsa kuti mizinda idzikhala ya ukhondo komanso yotetezeka. Mene mukuonera pano nthawi ya mvula koma siku libwino tithokoze mene tanena kuti abweretsa ichi mwina adzikankhakanka komano ganizo limene ananena lomwe ali nalo asite kuti apeza kale malo kuti ausamutsenta yopite kumeneko ifeyo ngati unduna tionetsetsa kuti tiyathandizire kuti zichitike mwachangu chifukwa mene mukuonera kunoko si kwabwino ndithu kuti tiyana ting'ono timenenso tikumakhala kuntaya kuno zimenenso zikuyika chiopsezo kwambiri pa umoyo wawo komano ndikupita kuti ndi malo amene akunenera muja amene apezawo atati akonza bwino mwina awayika chotchingira zithandiza kuti management iso ya zinyalala ngakhale kumeneko. Mfumu ya mzinda wa Lilongwe a Esther Sagawa atsindika kuti khonsolo ya mzindawu iyika ndondomeko ya momwe galimoto lokankha zinyalala kumtayayi adzigwiritsira ntchito ndi cholinga choti ikhale ikugwira ntchito kwa zaka zochuluka. Iwo anathokoza bungwe la Development Fund for Local Authorities DFLA kamba kathandizo la ngongole yomwe anagulira galimotoli.
Asagawa anafotokozanso kuti khonsolo ya Lilongwe ili ndi chikonzero chosamutsa mtaya wa ku area 38 kukawuyika kufupi ndi koleji ya Nalikule posachedwapa. Koma paka nali panopa tisanasamuke tikuyenera kuti tionetsetse kuti nazoti anthu amene ali kunokobe ali safe ndi zinyalala zimene zili kunoko tizike malo oyenerera. Kutsogolo kuno ngokhala kuti ndi malo amene tizingopangira kusota kuti zinyalala kuti chinyalala chipange nacho chani chinyalala chipange nacho chani. Pali ma organizations osiyana-siyana amene mwina atikugwira nawo ntchito enanso tikhala tikugwira nawo ntchito kuwabweretsa pafupi tikugwira nawo ntchito ndi cholinga chokuti zinyalala zimene zili kunoko zisangokhala koma mwina tizipange tizisandutse kuti zikhale chinthu chimene chingatithandizire ife ngati manyuwa komanso ma products ena ndi ena. Khonsolo ya mu mzinda wa Lilongwe yakhala ilibe galimoto lokankhira zinyalala kumtaya kuchokera mchaka cha 1995 chionongekereni galimoto la mtunduwo. Mvula ya matalala yaononga mbewu za alimi mdera la kumpoto mboma la Lilongwe zomwe ndikuphatikizapo fodya komanso chimanga. Phungu wa derali yemwenso ndi nduna ya zachitetezo Monica Chang'ana muno polankhula atayendera mbewuzi anati mbewu zambiri zaonongeka kotero kuti alimi akuyenera kudzalanso. Phunguyu pamodzi ndi mkulu woona zofalitsa nkhani mu chipani cha Malawi Congress MCP mdziko la South Africa Awilio Di Benjamin anayendera pafupifupi madera onse a mderali pofuna kuona momwe zinthu zilili. Achang'ana muno akufotokoza. Izi zinthu nzomvetsa chisoni ndipo nizoopsa chifukwa monga mmene muonera muzikuonetsa ndithu nena kuti munomu munali mbewu zooneka bwino. Alimi akuno anayesetsa ataona kuti vula yavuta chifukwa tinene chilungamo chake chinochi vula sinambe bwino. Ndana yesetsa ambiri amathirira. Fodya wawoyu chifukwa chake anapezeka kunena kuti wakula mwansanga chifukwa adayamba nkuthirira. Ndana panga invest zinthu zambiri. Kuthirako ndi kuti anatulutsa ndalama zosiyana-siyana. Fertilizer amene anathira munda muno. Komanso kuti alime labor imene anapereka kwa anthu amene amagwira ntchito. Alimi anayesetsa kuti ayike mu zinthu zawo zambiri. Koma kuti tsopano lero ndikhozaona kuti chonchi minda yasakazika ndi matalala amene anabwera dzulowa ndi chinthu chomvetsa chisoni kwambiri. Apa Nkhani yayikulu yoti tikambirane ndi mabungwe kumene anatengako ngongole zawo chifukwa kuno kula alimi alimbe lifi, kula alimi a JTI, kula alimi ena amene anatenga ngongole ngakhale ya nifi. Ndeni zimene zachitikazi simulimi koma ndi kusintha kwa nyengo kumene kwapangitsa kunena kuti izi zichitike. Ndeti nkhani yayikulu yona kuti ngati boma lingokhala pasi ndi makampani amene onkuona kuti kodi nimene zachitikira alimi akhoza kuthandizika mwa mtundu wanji. Chifukwa unena chilungamo apa ndi kuti mlimi alibe chiyembekezo china chilichonse chifukwa mutati muone zimonetsa nena kuti apa ndithu kunali chiyembekezo chachikulu kwa alimi kuti ana chaka chino ife tigulitsa fodya ndipo tigulitsa chimanga tikhala nzinthu zokolola zambiri. Koma tsopano ndi kuti chiyembekezo cha alimi apa chatani chatheratu. Ndi chimene tingapange chona kuti uone tikhale pasi ndi mabungwe amene amathandiza alimi amene wakuno kuti kodi tikhoza kuwathandiza bwanji alimiwo. Ine ndi nchikupe chondo kuti minda inayi atadzalamo chinangwa atadzalamo mbatata zikhoza kumera ndithu. Olo mwinaso ngakhale chimanga chimene malingana imene vula imene yugwerera mwinaso chimangaso chikhoza kuchita bwino. Koma fodya ayo ndi amene akhoza kutikanika kuti khoza dzalaso wina koma mbewu zinazi zikhoza dzalira ndithu. Koma tsopano ndi zimene atayazi popeza inali ngongole yofunika tikhale pasi nkuonetsetsa kuti kodi tithandizana bwanji ndi alimi amenewa chifukwa papa mlimi alibe chiyembekezo chilichonse pakadali pano. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Maite Mukuru Wanderers yasaina mgwirizano ndi kampani ya 888 Beds kukhala othandiza pa zovala za timuyi. Mwambo osainirana mgwirizanowu unachitikira ku Golden Peacock Hotel mu mzinda wa Blantyre. Amin Musa ali ndi ripoti. Mgwirizanowu ndi wa chaka chimodzi ndipo ndi wa ndalama zokwana 100 million kwacha. Matimu onse anayi a Wanderers omwe ndi kuphatikizapo ya asungwana adzivala zovala za makaka a kampani iyi mu sizoni ya chaka chino. Mkulu wa kampani ya 888 Beds kuno ku Malawi Clement Phiri akuti pali mwayi okuti mgwirizanowu utha kupitirira chaka chino ngati mfundo za mgwirizanowu zingayende bwino sizoni yoyambayi. Tikutenga all the technical kits amene Wanderers izigwiritsa ntchito kuyambira a first team, reserve, the ladies team, even the youth teams. Zonse zili mu mgwirizano and tili ndi ndondomeko imene takhazikitsa kuti imene ipangitse kuti mgwirizano upite patsogolo.
so mu contracting tapanga ndithu ziganizo zabwino zopangisa kuti mgwirizano upite beyond 2025. ndipo mkulu woyendetsa ntchito za timu ya Mighty Mukulu Wanderers Panganeni Ndovi akuti timu yawo iyesetsa kuti kampani ya 888bet ipindule kwambiri ndi mgwirizanowu. Pakali panopo mu mgwirizano umenewu muli zinthu zambiri zomwe ifeyo monga Mighty Wanderers tikuyenera kuti tipange. Number 1, tili ndi Facebook page yathu imene ili ndi otitsatira ambiri amene amayipanga like anthu a Wanderers, nawonanso ena amene amakhala kuti amangokondwera ndi zochitika za ku Wanderers. So tigwirisira ntchito page imeneyi ndi cholinga kuti tathandizire abale athu a 888bet, ndi cholinga kuti tipange market zomwe akupanga iwo kumalawi kuno. Kupatula kampani ya 888bet, Wanderers ili mu mgwirizano ndi makampani ya Aikaya Foods, Mukuru, Smile Life Insurance komanso Pemba Rubber Stamp. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Ndipo pomaliza nkhanizi nayi nsometo yake. Gulu lapadera alikhazikitsa kuti lithandize kuonetsetsa kuti ofisi zatsopano za nthambi ya khoti yoona milandu yokhudza malo a ntchito yayamba kugwira ntchito. Bungwe loona za misewu la mdziko la Namibia layamikira dongosolo la ntchito zotolera ndalama pa msewu la tollgate la mdziko muno. Ndipo mvula ya matalala yaononga mbewu za alimi a mdera la kumpoto mboma la Lilongwe zomwe ndi kuphatikizapo fodya komanso chimanga. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya. Tsalani bwino.